Loforð stjórnmálaflokkanna eru mun frekar útgjöld en tekjur. Þetta segir framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins sem hefur áhyggjur af áhrifum vaxta hækkana á lán heimilanna. Eldgos hófst í dag á La Palma, einni af Kanaríeyjunum. 1000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín og skógareldar hafa kviknað. Öryrkjum haldið í fátæktargildru á Íslandi með háum tekjuskerðingum að mati dósents í félagsfræði. 7 af hverjum 10 Íslendingum telja að ríkisvaldið eigi að beita sér til að minnka tekjumun samkvæmt nýrri rannsókn. Landhelgisgæslan og Landgræðslan tóku höndum saman í Hítardal þegar þyrla gæslunar flutti heyrúlur upp í fjallshlíðar fyrir græðsluna. Nokkrir sjálfboðaliðar hafa forðað meir en 200 fílsungum frá ótímabærum dauða við hringveginn í haust. Handklæði og pappakassar koma þar að góðum notum. Komið sæl. Forseti ASÍ segir stjórnmálaflokkana þurfa að skýra hver að borga fyrir samneysluna og hvernig þeir ætla að breyta henni. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir kosningaloforð flokkana aðallega snúast aukin útgjöld, ríkissjóðs og óttast að það leiði til vaxta hækkana. Komandi kosningar og stjórnmálabaráttan voru meginmál silfursins í dag þar sem forystu fólk vinnumarkaðarins að meðal annars fyrir svörum. Stefnumál stjórnmálaflokkana geta sum kostað ríkissjóð skildingin verði þeim komið í framkvæmd. Ég held að sé bara óumdeilt að það verið að lofa miklu meira útgjaldamegin en teknamegin. Halldór bendir á að Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, segi í nýjasta hefti þjóðmála að ef ríkissjóður haldi áfram að eyða og atvinnulífið sé að sækja sig veðrið, sé seðlabankanum nauðugur sá kostur að hækka vexti. Ég hef áhyggjur af því vegna þess að það hefur áhrif inn í heimilisbókhald allra landsmanna, þar sem afborganir hver mánaðamóta fasteignalánum sem eru stærsti útgjaldaliður heimilanna, myndu hækka samhliða. Auðvitað það grundvallar spurning í samfélaginu hérna hvaða velferð viljum við halda uppi og hvernig eigum við að sækja peningana til þess að kosta þá velferð. Áherslur ASÍ fyrir þingkostingarnar heita það nóg til og sambandi vill réttláta stefnu í ríkisfjármálum meðal annars öflugt eftirlit og nýtingu auðlinda í allra þágu. Finnst rífu einhverjir stjórnmálaflokkar hafa farið offari í kosningaloforðum? Ég hef svo sem ekki vilja leggja mat á það hjá einstaka flokkum. Hins vegar það alveg ljóst að flokkandi þurfa að svara miklu skýrari hætti hvernig þeir ætla að breyta samneyslunni, hver á að borga fyrir samneysluna og hvernig á að hlífa þeim sem helst skyldi hlífa. Það er engin spurning að næsta kjörtímabil verður kjörtímabil forgangsröðunar og við sjáum það að það var vissulega búið að búa vel í haginn fyrir COVID. En skuldahlutfall ríkissjóðs sem var komin í 27% landsframleiðslu mun hækka núna næstu árum upp í tæplega 50% og það auðvitað gengur ekki til lengdar sem krefst þess að stjórnmálamenn fari í það erfiða verkefni að forgangsraða já. 1000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín á La Palma á Kanaríeyjum þar sem eldgos hófst í dag. Íslenskur ferðamaður á enni segir engu líkar en eldgos hafi eltan frá Íslandi til La Palma. Eldgos hófst í eldfjallinu Rahata á La Palma, einni af Kanaríeyjum á fjórða tímanum í dag, þar sem 82.000 manns búa. Mikil sprenging varð áður en gosmökkur reis upp úr fjallinu, en tölver skjálftavirkni hafi verið í kringu það frá 11. september, eins og fjölmiðla kona nokkur fékk vel að finna fyrir í morgun. Þórarinn Einarsson hefur verið á inni í 2 vikur. Þegar hann heyrði í spænskum fjölmiðlum að gos væri hafið, dreif hann sig upp í fjallshlíð að berja það augum. Var nú kannski mest ógnvekjandi, það var þegar ég var að hlaupa hérna upp fjallshlíðina og ætlaði að skoða útsýnið og þá fór ég að heyra svo drunur og þá leist mér nú ekki alveg á blikuna en það eru allavega stöðuðar þessar drunur. Íbúum í nágrenni eldfjallsins hefur verið gert að yfirgefa heimili sín. Þórarinn telur líklegt að íbúða byggð verði skógareldum sem kviknað hafa vegna gossins að bráð. Mér sýnist það nú að það fann nú ekki mikið til og það er náttúrulega hér þurft og skógur nokkuð þéttur þannig að ég held að hann fyrir nú öll að við. Þórarinn segir að hann hafi ekki fengið fyrirmæli að rýma þeirri hverfið sem hann gistir í og að þar haldi íbúa rósinni en gosið hafi óneitanlega áhrif á fríið. Það er ótrúlega tilviljun að maður komið í eitthvað annað land og byrja að elskast það líka. Þannig að þessi eitthvað sem er að elsta mann.
Við eigum ekki annar að kosta völ en að ná árangri í Glasgow. Þetta segir sendiherra loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem fer fram í borginni eftir aðeins nokkrar vikur. Hann segir ekki nóg að setja markmið, heldur þurfi að standa við þau. The summit in Glasgow is going to be a key moment for the world. By COP26 at the latest, all countries need to come forward with significantly more ambitious nationally determined contributions. Because if all that emerges from COP26 is more hot air, then we have absolutely no chance of keeping our planet. COP26 eða 27. loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna hefst í lok október. Vísindamenn tala hana sem síðasta hálmstráið og flestir sammála að hún sé svo mikilvægasta frá því Parísar samkomulagið var undirritað árið 2015. I do agree, and I agree because the urgency has never been greater to make the decisions to cut emissions and get our policies in order. Moran sérstakur sendiherra ráðstefnunnar í Evrópu og Mið-Asíu. We hope that we get an outcome that's really ambitious in terms of cutting emissions, as I've mentioned, but also action to protect nature and vulnerable people, and more money to make sure that poor countries have the support that they need. Í Glasgow blasir við það erfiða verkefni að fá 197 aðildarríki Parísar samkomulagsins til þess að ná samstöðu aðgerðir sem að halda hlýnun jarðar innan 1,5 gráðu meðan við meðal hitastig við upphaf innbyltingar. Skýrsla milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna sem var birt 9. ágúst sýnir að loftslagsbreytingar eru fyrst og fremst af mannavöldum. A particular theme for this summit, because of the impact it has, is phasing out of coal. What we'd really like Glasgow to be is the event that ended use of coal. Moran segist bæði bjartsýnn og ákveðinn. Because I think, you know, we have little choice but to make Glasgow a success. Why I'm optimistic is a lot of people agree that this summit is the time to take ambitious decisions that really make a difference and mean it in terms of delivering on it. You know, the targets themselves are not enough. You've got to deliver it. Enginn þeirra 40 sem fóru í sýnatöku á Reyðafirði í gær reyndist vera smitaður á kórónuverinni. 16 greindust smitaður þar í vikunni og áfram eru rúmlega 200 í sóttkví á Austurlandi. Ekkert skólahald verður á Reyðafirði á morgun, á þriðjudag eða miðvikudag vegna stöðunar. Boðið var upp á sýnatöku í bænum í dag og voru þeir sem höfðu verið í samskiptum við smitaða eða höfðu fundið fyrir einhverjum einkennum hvattir til að mæta. Niðurstaður þeirri skimun á að liggja fyrir seint í kvöld eða snemma á morgun. Viðreisn áætlar að ráðstöfunartekjur heimilanna aukist 72.000 krónur á mánuði á komandi kjörtímabili með því að tengja krónuna við evru. Aðgerðin stuðli að hagvexti á sama tíma og hún auki stöðuleika ríkissjóðs. Viðreisn kynnti áherslur sínar og stefnumál á fundi í dag. Viðreisn telur að vextir, vöruverð og þjónustukostnaður muni lækka með því að tengja krónuna við evru. Breytingin myndi skila vísitölu fjölskyldunni 900.000 krónum á ári ef miðað við að hún skuldi 31 milljón í húsnæðislán. Óstöðuleikin í krónunni veldur því að hér er dýrar að taka lán heldur í nágrannalöndunum. Hér er líka meiri verðbólga heldur í nágrannalöndunum. Allt þetta hækkar raunverulega lántökukostnað heimilanna. Og þau lönd sem að hafa farið þessa leið, sem eru allmörg núna á undanförnum árum innan Evrópu, hafa öll upplifa það að vaxtabilið á milli raunverulega Evrópu og þessara landa minnkar. Og þetta þýðir í kerfið þar sem að fólk á húsin sín og skuldar mikið bara verulega háar fjárhæðir. Viðreisn áætlar að tekjur ríkissjóðs muni aukast 125 milljarða vegna lægri vaxtakostnaðar ríkisins, aukins hagvaxtar og markaðsleiðar í sjávarútvegi. Flokkurinn vill auka útgjöld til heilbrigðis, velferðar og menntamála samtals 90 milljarða. Lykilatriði sé að auka ekki skuldir ríkissjóðs. Það að halda því fram að það sé einhver skilyrði fyrir hagvexti að vera með krónu, í akkur hafa þá ekki öll önnur ríki heimsins tekið upp krónu. Og sósíalistaflokkurinn kynnti stefnumál sín á þingi sem haldið var í Tjarnabíó í dag. Flokkurinn leggur höfuð áherslu á að vinda ofan af nýfrjálshyggju, stöðva spillingu, útrýma fátækt og fella elítustjórnmál. Sósíalistaflokkurinn kynnti í dag tilboð sitt það sem flokkurinn kallar kærleikshagkerfið.
Þar er lögð áherslá að skattleggja hinna ríku, endurheimta auðlindir, brjóta upp kvótakerfið og stöða þá spillingu sem flokkurinn telur að þrífist innan þess. Sósialistar vilja veita gjaldfrjálsa grunnþjónustu og gera kerfisbreytingar til að vinna gegn loftslagsvánni ásamt því að tryggja öryrkjum og öldruðum mannsæmandi fjárhag. Það er eiginlega að taka völdin á auðvaldinu, það verður að segja það, að breyta völdunum í slíku samfélagi þannig að ríkisvaldið verði rekið út frá hagsmunum almennings. Það er eiginlega grundvallaratriði því að við getum ekki gert með hérna, það er alveg sama hvað þið dreymir með auðvaldið í fjármálaráðuneytinu, þá gerist ekki neitt. Þannig að við verðum að ná þessum breytingum. Sósíalistaflokkurinn hafi ekki þríhyrndan valdastrúktúr, heldur hafi hann margar miðjur og ólíkar stjórnir sem allar eru jafnsettar og sækja jafnt umboð sitt til sósíalistaþingsins. Flokkurinn vill stöðva ofbeldisfaraldurinn og reisa 30.000 félagslegar íbúðir á næstu 10 árum. Þannig verði hægt að losa fólk undan okurlegu braskara sem nú sé við líði. Við erum núna með ríkisvald sem skulda kannski bara 30% landsframleiðslu ef við erum alla innviði í ólestri. Við erum með öll grunnkerfi samfélagsins í ólestri. Við viljum frekar skulda mikið til lengri tíma hjá Seðlabankanum sem ríkið á líka og fjármagna hér uppbyggingu á grunnkerfum samfélagsins innviðum og skaplegu lífi fyrir allan almenning. Meiri hluti almennings telur á ábyrgð stjórnvalda að minnka tekjumun og styður hátekjuskatt samkvæmt nýrri rannsókn. Prófessor í félagsfræði segir að langtíma áætlun þurfi til að bæta kjör öryrkja. Þá þurfi að koma til móts við einstæða foreldra. Fréttastofa beinir sjónum sínum að ójöfnuði í aðdraganda kosninga. Kjaramál meðal annars ójöfnuður er eitt af fjórum stóru kosningamálunum samkvæmt íslensku kosningarannsókninni. Þetta virðist vera mjög ofurlega forgangsröð kjósenda í þessum kosningum og kannski mörgum sem að finnst það dálítið sérkennilegt í ljósi þess að svona heildarmyndin heilt yfir er Ísland tiltölulega jafnt samfélag. Ég mun ójöfnuður er klárlega til staðar í íslensku samfélagi. Það er ójöfnuður en það er auðvelt að finna dæmi meiri ójöfnuð erlendis. Þórólfur segir að vegna smæðar landsins væri mögulega réttara að bera ójöfnuðin hér saman við sveitarfélög eða borgir nágrannalandanna frekar en önnur lönd í heild. Sigrún Ólafsdóttir kynnti niðurstöður alþjóðlegu viðhorfakönnunarinnar ójöfnuð í fyrradag. Þar kemur fram að þó að tekjumunir sé minni á Íslandi en annars staðar, sé hlutfall þeirra sem telja hann of mikið tiltölulega hátt. 82% telur að tekjumunir sé of mikill hér á landi samkvæmt rannsókninni sem mældi viðhorf Íslendinga til ójafnaðar í fyrra. Það er fullt af hlutum sem verið að gera og hefur verið gert en það virðist allavega ekki vera það að Íslendingar upplifi að hlutinir hafi breyst rosalega mikið síðan 2009 og það er auðvitað mikilvægt að svona velta því fyrir sér af hverju það er. Meiri hluti almennings eða það bil 7 af hverjum 10 telur að ríkisvaldið ætti að beita sér til þess að minnka tekjumun og þá telja langflestir að stjórnvöld eigi að bera hitan og þungun af því eða ríflega 60%. 16% telja að verkalýðsfélög eigi að bera þann þunga og 15% að einkafyrirtæki beri ábyrgð. 3% segja að það þurfi ekki að draga úr tekjumun. Og þá kannski kemur spurningin hvort að stjórnvöldum hafi tekist vel eða illa að draga úr þessum tekjumun og þar sjáum við að það er einungi 7% þjóðarinnar sem að telja að vel hafi tekist til að draga úr tekjumun af hálfu stjórnvalda. Næstum 8 af hverjum 10 telja að hátekjufólk ætti að borga stærri hluta í skatt. Ég held að fólk sé að upplifa kannski vaxandi gjá á milli þeirra sem að eiga rosalega mikið af peningum og þeirra svona sem að Já, kannski eiga eitthvað peningum og jafnvel mjög lítið. Kolbeinn Hólmar segir að huga þurfa þeim sem hafi lægstar tekjurnar og kjörum einstæðara foreldra. Að gera eitthvað auknum mæli til að koma til móts við einstæða foreldra geti lyftan sem mörgum upp fyrir til dæmis lágtekjumörkin. Meiri hluti fatlaðs fólk svo erfitt með að ná endum saman eða 8 af hverjum 10 samkvæmt nýrri skýrslu Vörðu rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins sem gerð var fyrir öryrkjabandalagið. Sama hlutfall hefur neitað sér heilbrigðisþjónustu og 6 af hverjum 10 geta ekki mætt óvæntum útgjöldum. Því að kerfið okkar er byggt þannig upp að það er mjög erfitt að bjarga sig sjálfur, það er erfitt að bæta kjör sín. Þannig að það er alveg klárt dæmi fátæktargildru. Þetta þarf að laga, það þarf að flýtja þessi skerðingarmörk miklu hærra upp, það þarf að gera aðra ráðstafanir til að takast á við það tekjufall sem að því fylgir fyrir ríkissjóð. En það er bara úrlausnarefni og handavinna fyrir hagfræðinga og stjórnmálamenn og þeir ætti að vinda bráðan bug að því að gera það vegna þess að mér finnst það smánarblettur á íslenska efnahagskerfinu að senda reikning með 70% jaðarskatti til þeirra sem að
höllustum fæti standa í þjóðfélaginu okkar. Hvað varðar kjör öryrkja? Það er mjög erfitt að sjá að það sé hægt að leiðrétta þau í dag til jafnir það sem ætti að vera miðað við prinsipin sem að líka til grundvallar lögunum. En það sem þyrfti að gera væri að búa til einhvers konar langtíma áætlun með víðtækari sátt um það hvernig við ætlum á einhverju tiltekinn tímabili að ná öryrkjum á þann stað sem þeir eiga að vera í samfélaginu. Þetta eru ekki alveg einföld mál að leysa. Og það krefst ákveðins kjarks að gera það. Það verið að flytja frá fjármunni frá mörgum til minni hóps. Og ef að menn fara að reikna það í atkvæðum, þá getur verið að mönnum finnist það erfitt. Sigrún segir líklegt að eftir hrunið séu Íslendingar meðvitaðari ójöfnuð í samfélaginu. Við sjáum alveg að Íslendingar meta samfélagið réttilega tiltölulega jafnt. Þannig að það eru rosalega fáir sem að til dæmis segja að það sé alveg rosalega mikil ójöfnuður hér. En við sjáum líka að við viljum það enn jafnara. Þannig að við þurfum alltaf að hafa þetta í huga og bara að því að við komum vel út í alþjóðlegum samanburði, þá er ekkert sem segir að við viljum hugsalega ekki hafa meiri jöfnuð. Í dag er síðasti kjördagur á þremur í kosningum til neðri deildar rússneska þingsins. Þrír keimlíkir frambjöndur og alnafnar eru í framboði í Sankti Pétursborg. Stjórnarandstæðingar í Rússlandi eru vanir því að sjá alnafna sína á kjörseðlum en það er þekkt aðferð til þess að rugla kjósendur. Í tilfelli Boris Vanevskis sem er vel þekktur stjórnarandstæðingur var þó gengið enn lengra en tveir menn voru fengnir til þess að breyta nafni sínu og reyna líkjast honum í útliti. Очень похожи, но он не настоящий, у него голова шире. Они похожи и практически идентичные. Ну, я теряюсь, но вот он похудее, мне кажется, лицо. Я их не просил участвовать, это власть наша организовала двух фальшивых вишневских. Настоящий только один, это я. Остальные подделки, там жалкие. Ничего противозаконного в том, что человек меняет фамилию, имя или отчество, нет. Lífið kikkar inn hjá fílsungum sem annars bíða bara eftir dauðanum, segir kona úr hópi fólks sem hefur í haust reynt að forða ungfílum frá ótímabærum dauða á hringveginu. Það er algengt snemma haustin að sjá fjölda dauðra fíla á þjóðvegi eitt undir Eyjafjöllum og við Vík í Mýrdal. Enda liggur vegurinn á milli varpsvæða fílsins og hafsins. Þessi fílsungar hafa sett stokkið úr hreiðrinu sínu en hafa þá lent á götunni. Þeir vilja auðvitað lenda út af sjó eða í ám helst sem byrja náttúrulega út í sjó. Þeir geta illa lappað, illa flogið af stað, sérstaklega ef þeir lenda í miklu grasi og svona. Og svo eru girðingarnar fyrir? Nákvæmlega. Þannig að það er margir ungar sem er keyrt yfir tímiður. Okkar þá, mér sem hérna er að byrja þá út að ám eða út af sjó. Þannig að þeir geti bara lifa lífi sínu. Þeir eru verja sig auðvitað. Þeir eru með svona, þeir æla á mann. En þess vegna erum við með handklæði sem við köstum yfir og þeir róast líka í myrkri, þannig að þá erum við með svona kassa sem við setjum þá í. Í haust hefur tekist að forða yfir 200 óflögum fílsungum frá ótímabærum dauða við hringveginn. Um leið þá maður opnar boxi þá og þeir komin út á átt, þá er það bara kikkar lífi inn hjá þeim sem eru dauðvonir hérna á veginum. Já. Það er ópúslega gefandi. Nánar verði fjallað fílana og ýmislegt fleira í fyrsta landaþætti vetrarins að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Þyrluflutningar á Súrheyi voru meðal æfinga hjá Landhelgisgæslunni nú á dögunum. Þannig fluttu hún æfingatíma til vistvænna aðgerða og lagði Landgræðslunni lið við endurheimt vistkerfa. Í Hítardal á Mýrum fljúga súrheysrúllur háloftin eða hanga, réttara sagt, neðan úr þyrlu Landhelgisgæslunar TF Eir. Þyrlan flytur rúllurnar að Birkitorfum í fjallshlíðum í dalnum og leggur þar með Landgræðslunni lið. Hugmyndi snýr að því að spyrða saman æfingum áhafna þyrlana sem þarf hvað sem er að framkvæma og umhverfisvernd Landgræðslu eins og við erum að gera hér í dag. Þetta er liður í innleiðingu Landhelgisgæslunar á grænum skrefum í ríkisrekstri sem gengur út á að ríkisstofnanir innleiði vistvænar lausnir í starfsemi sinni. En gæslunni fylgir óhjákvæmilega mikil brennsla jarðefnaeldsneytis. Þessi mótvægisaðgerð sem við erum að fara í núna, hún er vegna flugfara og skipan okkar og brennslu eldsneyti þar. Og staðarind er bara svo að við erum ekki komin lengra akkurat á þessum tímapunkti
og eina vitið að finna ábyrga mótvægisaðgerð. Landgræðslan stendur í átaki við að endurheimta vistkerfi í Hítardal. Án þyrlunar væri hartnær ómögulegt að flytja rúllurnar upp í hlíðarnar. Tilgangurinn með rúllunum er að raða þeim í sárið og loka því og reyna að bjarga þessum birkilegum sem þarna eru eftir. Dalurinn er þegar allt annar ásýndar en hann var örfoka og gróðursnauður áður en landgræðslan hóf þar störf. Við byrjuðum í fyrra og sáðum í rúmlega 80 hektara og í ár þá bárum við á þetta allt aftur og erum líka bera á meira. Það er alveg hérna gróður hérna í kring, þannig þetta eru rúmlega 100 hektara sem við erum búin að vera að vinna. Vonast er til að með þessu fari trén að dreifa sér dalinn af sjálfstáðum. Og þá veðri, það gengur í suðaustan 10 til 18 metra á sekundu með rigningu í kvöld og nótt, fyrst á suður og vesturlandi. Það snýst síðan í vestan og norðvestan 8 til 15 metra á sekundu á morgun en 15 til 23 í vindstrengjum nærri suðurströndinu hádegi. Víða verður rigning með köflum á morgun en þurrt austast til á landinu. Það dregur svo vindi og úrkoma annað kvöld. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Blikar gátu orðið Íslandsmeistarar karla í fótbolta í dag þegar 5 leikir voru spilaðir í næst síðustu umferð deildarinnar. Njarðvíkingar fögnuðu í gærkvöldi 9. bikarmeistaratitli sínum í körfubolta karla. Liðið vann Stjörnuna sem var ríkjandi meistari. Úrvalsdeild kvenna í handbolta, enski boltinn og sá markahæsti í deildinni frá upphafi, Jimmy Greaves sem lést í morgun 81 árs að aldri. Og aðru hverjum ykkur skulum við venju samkvæmt renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Lofar stjórnmálaflokkana frekar um útgjöldin tekjur en þetta segir framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins sem hefur áhyggjur af áhrifum vaxtahækkana á lán heimilanna. Eldgos hófst í dag á La Palma einni af Kanaríum. 1000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín og skógareldar hafa kviknað. Öryrkjum haldið í fátæktargildru á Íslandi með háum tekjuskerðingum að mati dósents í félagsfræði. 7 af hverjum 10 Íslendingum telja ríkisvaldið að beita sér til að minnka tekjumun samkvæmt nýrri rannsókn. Landhelgisgæslan og Landgræðslan tóku höndum saman í Hítardal þegar þyrla gæslunar fluttu heyrúlur upp í fjallshlíðar fyrir græðslunar. Nokkrir sjálfboðaliðar hafa forðað meir en 200 fílsungum frá ótímabærum dauða við hringveginn í haust. Handklæði og pappakassar koma þar að góðum notum. Þessum fréttatíma lokið og það koma íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is sem við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Landin ferðast og